Taamaaseriarluni asuuna oqallartoq: Arajutsiuitsorsuusunga arajutsiseqaarma. Tassa uanga ima ippunga. Oqaluallaallaraangama aallaat kingornanit minngukusioriartoraagujunga. Taamalu oqarluni oqarpoq: Inullu takornarlugu atersiuminallarluni kinaanerivimmi. Akivaa: Saliuvunga. Asuuna oqallartoq: Atalissaaruna. Uangattaaq saliuvunga. Taamalu taama imminik taariarluni oqarpoq: Arajutsiuitsorsuusunga arajutsiseqigamma oqaluttuukkaluttuaqaakkit. Itsaq uagut imaappuguna. Angupput qajartorluni aallaraangat aneqatigalugu anigaangatta mulutillugu iseraanngilagut naaligarnermit. Tikittorlu aatsaat iseqatigalugu iseraraagut. Angutitta nerilerlunilu arnarput aperisaraa: Suliaasinuku nerinngillat? Angerlunilu ippatip ataanit puugutarsua amusaraa neqinik ulikkaartuarsinnaq. Avalariaraangagu kaattorluta nerrisilikasillaaraagut. Puugutarsuaq katsornagu imaaraangatsigu aappassaani qulissiumminit niusisaraq. Amerlaarsukasiugatta, quliugatta, puugutarsuaq aappassaanik imaaleraluallarlugu aatsaat naammatsittaraagut. Angajoqqaavullu qanoq misigissanagit. Ilaanniaasiit naaligarluta angupput tikimmat isinngilertorluta taarsileraa isinnguaraluartugut suli qulleq qaminngasoq. Takullugulu uppisimalluni natermiittoq. Angajoqqaavullu malugalugit ileqqortik atunngikkaat. Taamaattut malugeriaratsigik oqartuatsiaarulluta ippammut akimullu issaakaseqaagut. Ullumarsuanngortoq angupput tunummut qiviariarluni arnarput oqarfigaa: Kaakkunnakaseqqaannaasiinuku nerlerniarallakkit. Uanga akkaga assigiumanngilara nuliaminit isumattorluni aallarmat. Uimi taama periarmani arnarput pikinngilertorluni pikilerlunilu oqarpoq: Isumaqarunilu una taama oqassagaluartoq. Qullinilu ikillugu avalakkami puugutarsuaq avalappaa. Ileqqortillu atillugu nalinginnaq oqalulerlutik anguppullu nerilerluni. Qatanngutikasiikkaasiit ileqqortik atorlugu nerrisilermata uanga arnama oqaasia ilumikkiutiinnarpara. Naak pinngikkaanga. Nerilermata akuamininnguaq neriniaraluarakku suli nungunngikkiga puugutaq imaaramikku aappassaat aamma nerileraat akuamininnguaq nungukkaluarlugu. Kigunga uneraannalermata soraarpunga. Ukiorsuaq naavara arnama oqaasia kigaatsumik alliartortillugu. Upernassallaraa ilaanni angupput qajartorluni tikikkami pilerpaatigut. Upernaaruli eqalussuarmut ammassiukkumaarpassi. Taama periarmatigut qiimmat taakkatta qatanngutikasiikkaasiit aviusarpaluinnaripput. Upernarnissaa erinigileqaarput. Upernariarmat ammassiarpugut. Kuuit supitinnagit ammassat pueriarmata arnarput qaluuleraangat ingiallukasillaaraarput. Aatsaat soorlu qaluseqqattaarniariassalluta arnarput oqaraqaaq: Amaartugassasi ulutiinnassavai, taamaatinniarallarsigik. Taama oqaraangat tunummut qiviaraangatta soorlu inunnik allanik ilaqarluta qaluukkagut. Arnarput amaartuleriaraangat ingiallorlugu amaartoqattarniariarluta amerlagillarlugit katsornagit nuukasillaaraavut. Malilereeriarlugit naaligarluta angupput tikissiileraqaarput. Tikilersorlu aterluta angusai uniartoraraavut. Arnarput pilareerlunilu tisaleraangat ikiorlugu tisalikasillaaraagut. Suli aatsaat iluitsup ininngikkaa tisaassarpassuaraluit ineraraavut. Aatsaat inerlutalu iseriartoraraagut. Taamaallutik kuut sussormata angutitta pilerpaatigut kangitsinni saputit nappaqqullugit. Taama periarmatigut qiimmat taakkatta pilersaarnermit. Aqagu qaammat sapusioriartorluta aallaratta tinitsiisigalugu qulaani naaligarluta tinimmat saputit napparlugit angerlarpugut. Aqagu qaammat angutitta pilerpaatigut. Sassissaanga timinnit ingiallorlunga milloorniaritsi. Qatanngutikkalu nuannaarnermit qangali tinilernissaa erininannguarsi. Uanga suli arnama oqaasia puigornagu massa pinngikkaanga. Angupput sassilermat timaani ingiallortaralugu milluummik sasseqatigilerparput. Saputinut pigatta angupput sannerniariartoq erniinnaq saputit iluat maliallerpoq eqaluit amerlangaarmata. Aatsaat saputit ikkaliinnartut avalaakaseqaagut. Tinillualeriarmat taannaqa kaperialerpugut. Nungullaratsigik angupput usilersoqaluaratsigu utsersuuppai. Kingornani eqaluttarpassuagut nuillugit nammaatsiulerpugut uanga kigaatsumik isumaga ajuleriartortoq. Tikikkatta ilarsui uukkaluaramik soorlu ilanngarneqanngitsut. Arnarput tisaleriarmat ikiorlugu tisaqatigaarput. Suli sassiartarluta kiisa tamassa ammassat panillarmata immiutilerput. Naami isumaga ajuleriartuarsinnarpoq. Ilaanni eqaluit saperulukkatsigit uanga qassinnguanik eqalukkama anguppunaasii aallarmat kingornani eqaluttavut nuigatsigik uanga eqaluttakka qatanngutinnut nassiunniarnialerpakka. Qatanngutima killormut akisaraannga. Illit eqaluttaraatit nammineq nassakkit. Qatanngutikka naarisaraluarakkit tamarmik piumanngimmata nukarlersannguatta eqaluttanik nuigai tikeriarlugu pilerpara. Aqissinngua pikunga mikkiartortoq ornikkallassavara. Eqaluttakka nammakkallakkit. Taassuma naalappaanga. Nammakkersorsinnarlugu qatanngutinik malillugit aallartorlu tunullugu aallarpunga erniinnaq silaga isigiunnaarlugu killoq nukarlinnguulluni naalammanga. Qatanngutikka tarreriarlugit tunummuinnarsuaq aallarpunga. Ulloq iluunngarlugu tunummukarama unnummat maaniinnaq sinippunga. Kisianni anguneqarnaveerama. Aasaq naavara aqissinnguit kisiisa unammisaralugit. Ukiassalillarmat naammagisannguannik iniliorpunga. Taavalu imminik malugalunga suanngariartorlunga. Ukiormat aqissinnguit piniagaralugit nalaatsorluni ukiornialeqaaq. Kigaatsumillu aqissinnguit sapernarsiartorlutik. Ilaanni qaannguaraluartoq pujuinnarsuulluni. Taamaalimmat aallanngilanga ullormullu nerissananga. Taamaattoq takusarlugu ilaanni silammut itsuannguaraluartunga ersiisimagaa. Takullugulu avatinni kajortorsuaq aalasoq. Misilerianngikkiga persorsuup taama matuaa. Uumasuusorilerlugu kingullermik ersersiilerpara. Kingorna ersinngilertullarami ersiumileriallaraa pannersuaruna nerisoq. Taamaattoq takoriarlugu nilliumiinnarpunga kaaleqigama. Savissuara una takisoorsuugallarmat. Taavalu kaminni avataanit passussigami savik tikertut takitigilersunittarpaa. Tassannga piuarleriarilerpara. Persorsuup uligallaraangagu arpalertullarukku ersileriartoq tamaanga nunaannarmut nallaannararaanga. Kiisa ilaanni naammattooqaluttuarlugu persorsuup uligarmagu arpakkakku sanillillaatigalugu pilluarsorsaariarlugu kapeqaara. Anguileqattariallarinni aallariallarmat katsornagu persorsuup matuaa. Taamaattoq aanngarfiinnaa takunialerpara. Taamalu toqussanagu. Aavinnarsuaq atuarsariniarlugu asumiuna orlusimaallartoq. Aattulinnguaraluariga iluunngarsuarmi tunnuinnarsuaq. Nukingiinnaq passunnasuarakku ininnguannut aaterlugu nerikasillarama silalli taamani qujanannguakasik. Unnunngikkaa nerigallarlunga sinilikaseqaanga. Ukiorsuup naammaginnguarujaa. Aasarmat avunga isortup timmaanut nunasivunga tuttulingaatsiaamut. Tassalu killigalugu tuttunnguut saperunnaarpakka. Ninngallunga ninggappallaaleraangama piniarunnaarlunga ersinartumik takunniaaginnaleraraanga. Naapittaraluararaakka ersinanngitsukasiit qivittutoqannguakasiit. Qiillatseruttorlunga inorsarfeerukama ilaanni sermersuup tungaanut aallarpunga. Sermip nunattaanut pigama kamerusarsuannguakka qaasiillarmata taatserlugit seqinermut panersilerpakka. Avungarsuaq sermip qaarsua iluunngaat nuisallugu qinertarlugu ilaanni kangimut qinilerlunga takulerpara tappavanngaannarsuaq tulugannguaq sermeq qaatsiarlugu ersersoq. Qiviartarlugu terianniatut atsigilerpoq. Taamaasimmat isumalerpunga. Terianniannguarluuna sermersiorpallaarujoq. Alarsimatsiarlugu kingullermik qiviannguaraluariga tuttutut atsigilersoq. Aamma isumalerpunga. Tuttunnguarlu panna sermersiorpallaarujoq. Kakkaa erseriartoqaaq. Kiisa amaqqutut atsigilerpoq. Aamma kiisa amaqqumik annerulerpoq. Suilaaqqutissannik ajorsaqigama aggersilerpara. Kigaatsumik qeerrakkiartorlunga. Taavalu palliguttoq kamerusarsuannguakka tigugakkit kapitilerlugillu isigilerpara. Sermip qaa kuneriaraangamiuk qangali pissikalassannguarsi. Taamaattoq isigilerakku isumalerpunga. Uumatoruna assoqqullinga. Asu oqquma tungaanut aallarpoq. Taamaaleriarmat kamerusarsuakka assoriarlugit sunnguit tamaasa sukatiterpakka puerallattussaarullugu. Oqqora tikeriarlugu narorsuannguallartoq sermeq sigguummini kunillugu tunginnut aallarami taama kisimi pujortuinnarsuuvoq. Taamaaseriarmat aarilli tamaani qimaaleeraluttuaq. Sermip maninneranut qimaariassagaluarama isumataarpunga. Manissumut qimaagaluaruma erniinnaq angussavaanga. Maniitsumulli qimaaguma angunngilertussavaanga. Tassannga nuna tungaasiorlugu qimaallunga aallarpunga. Suilaaqiniarlunga pigama ersilerlunga. Arpallarama qimakkunnarsigakku kingumut qiviarpara qanilleriaannartoq. Alariutigalugu arpaasinnguara akimorlugu aallakaseqaanga. Amarunnguakasiit neqiserlutik malikkaluaraangannga qilannguamik qimattalerakkit. Kingumut qiviararaara qanilleriaannartoq. Taamaallunga isumalerpunga. Suilaaqiniataarlunga nersutikasummi nerisaaginnassaanga. Kiisa sermip qupparsui tikittalerlugit pissillaaraakka. Ikertunaarlugit pissillaraangakkit inussasoralugit kingumut qiviararaara alluinnarai. Suli arpallarlunga siuninni qunneq taarsimaartoq erserakku toqqaannarpara. Nersummit nerisaananga sussa qunnermut nakkaruma pisariaqartikkunnaarlugu. Uunga palleriarakku aallarsakaseqaanga. Sinnaa tukeriarlugu pisseqaanga. Suli pississimaniarlunga kingumut saappunga. Sulilu tunnanga aamma siumut saappunga. Assut iluamik akianut tukkaluttuartunga. Tutilluariarama arpaasinnguara akimorlugu aallakaseqaanga. Suli kingumut qiviarnanga tusalerpara ittuttorsuaq. Taamaaseriarmat qiviannguaraluariga nersut mikinani taavaana niveraluttuartoq. Siulliiminik angusimagaluarlugu uppamminik angunngitsoorlugu. Taamaattoq takugakku qimarratiginiarlugu pigakku tungaanut arpallunga aallarpunga. Uungalu palleriarinni niverluni taama morsuppoq. Arpakkasuarakku alakkaraluarpara. Taamalu takusaqarnanga samanngarsuaq aviluarpalaannguarsinnarpoq. Pisarillarakku ilangernagulu takunagulu. Kingornaasiit suilaaqqutissamik nassaanngilanga. Ukiulerneri tamaasa quit marluk nerisassaannarnik immeraraakka aallaqqaarlunga ajorsarnera suli puiunnginnakku. Ilaanni ukiulillarma ileqqora atorlugu unnukkut sulerujoorlunga taqqama silatinni oqaluarpalulerput. Naalanniariarlugit paannguannut aqqarpallappoq. Taqqama isararpalulerput. Siulleq isinnguaraluartoq arnaq qaamasuinnaq qilertikitsoqalannguaq kakkiviaalluuna sippakuugilluni. Kingulia iseriallartoq aamma taamaattoq. Isaalerput arnaannaat tamarmik nuniaatillit. Issaagamik ippatinnguara naallugu akinnguannut allaat. Inussiarnerilerlugit akuerilerpakka inussillatuarama. Siulliup nuniaanni kuinnguaraluaraa paarmanik ulikkaartoq. Tamarmik nuniaatitik kuiorarpaat nereqqulerlungalu. Oqalualaartuatsiaanik tusaajumaqigama orsussaannik tunnorsuarnik aalliuteriarlugit neeqatigilerpakka. Naamik orserumanngillat. Uanga kisima orsersorataqaanga. Silat taamani qujanannguakasik paarmartukasillarnarmat. Qujallarsinnarlunga kingullermi anigama qerlaartarsuit eqqukkakkit avalallugit nerilerlungalu neeqqugaluarpakka. Taakku neriumanngilaat. Oqalualaarlutik ilaarilerput. Terianniannguakasii inuit qimatoqariaraangata aallaat kingornanni tillinniartalikasilla qaninngarneqariarlutik taava sanninngartartukasiullutik pamiorsuatik tikkorulullugit qimaalikasilla. Taama oqariarlutik illarunik illarunik anernersineq ajuleraraat. Ingiallorlugit illakasillarnaraangat silalli taamani qujanannguakasik. Unnugiarsuaq soorlu immannguaq. Taamaallutik nuniaatitik tigooqqariarlugit anialerput. Takulinnguaraluarikka makku ukalinnguit aniasut. Anisullu isumalerpunga. Hi, suli inuullunga ukalinnguit inorroortittaleqaakka. Sinillarama itinnguaraluartunga taava qanna qaammallartoq. Silalli taamani qujanannguakasik. Kingorna naalattaraluarama nikallorpunga. Ilaanniaasiit unnukkut sumi isumananga taqqama oqaluarpaloriarlutik paannguannut aqqarpallappoq. Iserterpalaartoq, isinnguaraluartoq arnaq pallarissuinnaq qilertissariffaarik nuniaagaatsiaamik tigumiartoq. Aamma kingornagut taamaattoq. Aasiit arnaannaat isaagamik illunnguara tattoqippaat. Taakku akimmik inussiarneripput. Nuniaatitik kuileramikkik tamarmik kuivaat paarmanik ulikkaartut. Paarmartorumatsallunga erniinnaq orsussaanni aalliuppakka. Iserama natermut avalanniariariga erniinnaq taakku upakattalerput. Paarmartuutilerpugut tunnunik orsersorluta. Aatsaat orseqattarniartunga tunnorsuit nungummatigik aamma aallerpunga. Taakku aamma nungungajakkaluallarlugit qatsuppaat. Kingullermik tuttut panertui qerlaartarsuit eqqukkakkit tunnorsuarnik ilallugit avalappakka. Neeqatigalugit nerilerpunga. Taakku pulaartunik siullernit nerrerinaaqaakka. Neeqateqarlunga nerikasillarnarmat silalli taamani qujanannguakasik. Naammasseriarlutik ilaarilerput. Ukalinnguakasiit inusseriarlutik qiviariakasillaraangamik kakkiviakasiit sippakukasiit ilatissinakasillaaraat. Pangalillutik aallariaraangata iteertoriarlugit taava ingikasilla. Illalillarmata ingiallorlugit illakasillarnarmat silalli taamani qujanannguakasik. Tassaasiit oqilivallaarama aallaartut kingornannit minngukutorniarlunga tassunga iserama arajutsiuitsorsuusunga arajutsiseqaarma. Aqissinguit qaqqarsuup ungataani tumaarpaluleraangata soorlu uangaralannguaq tummarpaluttut. Illit arajutseqaakkit. Salik kamimmi avataani passussigami savissuani tunniullugulu oqarpoq. Oqaluttuutillaramma allami akissaqannginnama taanna savissaariniaruk. Qujangaarami akunit isanngilaa. Anigaluttualerami atiini salik siulliulluni aneqqulerpaa. Anigamik aallaraluttuarlunilu oqalulerpoq. Tassaasiit minngukutorama oqimageqaanga. Ata isigissavarma. Aallariarma isigilerpaa. Illup qulaa pavunga sivingajaarsuaq soorlu tulugaq qaatsiarluni timmisoq. Qilannguamik taama tarrippoq. Saliinngooq atersuani oqaluttuarisannguarujaa. Oqaluttuartoq Aaron. Taamaalillunga aasaanerani atuffassarnikka naammassivakka. Neriuppunga aasarsiorluarsimassasusi ukiarissaarluarisilu. Tassalu tusarnaarparput kalaallit oqaluttuatoqaat, kalaallit oqaluttuatoqaannit Steffen Heilmannip atuffassissutigivaat Salik, aallakaatitarput 1999-imi immiunneqarpoq.